Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gun sana di rantau, baik di kampung, semoga terhibur. Di channel Pak Hendra Sahrial. Iko versi ketujuh, Nia kayu tanam. Bapaknya pulang, orang tuanya nak Nio menari mulai. Karena bapaknya punya istri, cia lain. Dek karena itulah nyo tanianyo dan tersiksa. Semoga sana terhibur dengan channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diulang balik ke dalam rimbo, tiba di rimbo di lapang. Oh, diulang balik macarito niya nyolai ko makini supaya sanang sanak madanga sanang sanak kaili banda eko kaniyo mula kauluh karibu anak sanjorayo o eko kabaniana katuju bapak pingin lo kababalik kamandekan duang mula kini. O bilang pulau balik talo kapasa kapulang sadang pukulu. O disabui mula kini kejadian bapak mandenia nyolai. Oh bapak ingin balik oh kakang ngabuang. Oh ingin satu malah kini kayo mande sarato anak nanti gayo lain. Pingin babali mula ka orang rumah anyolai bapak kan wanginyo iyo bamohon bapak ka orang rumah. O amak niya lang akan mula aku ingin pulang balik ingin basatu kayo mati niya ingin maafkan yo anak. O menjawab mandi dari sinan o aku dan akan mulai aku nak mungkin aku ke Sungai Sari pulang menyandang sanyorayo. Jadi korongku sabui kababali ilah takana de angku katiko niya jo kakak-kakaknyo kete-kete angku wabini. Oh cik lai mangkue Nado ibu angku yo kami mangku Nado ibu apa niya yo kami mabae Katipu wansi angku bae mangkue Kini la coiko nasi badan mangku Kana mabalik lah yo amu Oh sampai hati yang ku meninggalkan kami lah mati niya. Oh nyontuanya mangkue nak dek niya nak cuiko nasib kami mangku dek niya pai mangale goreng mangkue mau ceritakan kangku nasib badan diri anak tau yo ambu mangkue katiku aku pai babini mangku aku tinggalkan kami sedang rasai-rasai rupu
iku mangko nia pai mangane goreang mangkue goreang kue o manangi la mandela di sinan napola katonya mandela kesiangku rasana tiangku mangkue la mati nia jo tuang nyo lapai nia jo nasib nyo mangku kalama de aku tajo mangku kini aku kena kasari kapulang tanang tajo rayo kalawangku ingin babali kami nak kamanarimu babali langku kara rumahku wali daerah pasisi langku kami ndak ke pantai Sunur ke Sunur hari melapagi kami ndak menanu angku dalam kue kerana aku mangku olah babini mangku kami tak nio kabalo sorongku bukanlah bapunya rumah baru mangku punya rumah mangku Jawe lacano anak kandungan laki-laki ya kecenyo anak laki-laki kabake mandekan mande dang akan mola lande kandung tarimo la bakde waktu pulang supaya awak basatu wali buyuang nang akan mola jalo itu nangkang sabui jalo basatu nangkang baco indak takana dewa angkat tiko ketek mayonge wa angio itu ijo nu bakoang tapi kami joni ayong basan sesan say mayonge itu bana mola katomande mak dewa ang manakan wa angkan iyo laki-laki wa ang isu kawabini pulo jangan contoh sarupua bawa ang katiko wansi mana Orang lalari lo nae barakat ibu buat kira rumah cuy itu ang pikian mana uyuan yo cuy itu nak wa ang pikirkan mana inakan ruang manangi monah jalonyo mande takana bali niainyo honia dangakan molana kini abak kau nak pulang pulau wake mande mana mande indah o manarimu abak kau dunia manang kuilaba kakaburan anak kandung nia kece apa manak kandung maaf kenapa eona yang pun kenapa eona oh nia yola salah tidak kenapa mana yola nak nio mandeka manarimu apa lenai doso apa arena dia batang gua doso kau mana ona kece apa mana ona orang barong balantai kapasa sadam sanjorayu di manualu onia bayuntai lihera bana iko mana apa lain ingin nak bawali mana mande dia tidak nari mulai rona tapi mande dia lawan siapa mana iolah salah apa mana ona oh kakenia mana ona corona kalau nak dipansir badan dia nak
indah tarik ke kampung teleng pulang menyalang sanjura ayo kalau nak bangse badan dia nak kamangan lego Oi kita tinggalkan mula bapak sarato mane anyolan oh ditinggalkan bapak di kuburan non desinia mane kita bilang lah di rumah sarato orang rabira. Oh jora rami oleh oh datang orang do orang datang ke kaburan dia anyolai indah tawado bado rami kini banyak orang datang anyolai. Dari mana orang datang ngado pulau dari Jawa dari Arab anyolai dari Malaysia berkirim datang cuy itu mula kini mula nyonia anyolai anak elok kana monyo anak patua kabapa sarato mandeyo anyolai kini alapa ini oh hilang abi-abi walaupun sungguh niat kini kawalai nyokan tawe katari oh sungguh niat kini kopai nyokan lai balik ju tapi nak orang bisari nak tarik kata rata iyo niat lai kababalik tapi tak nampak ojo amak hidul sana oh kita bilang cando manenia rumah ampiang kasalasai rumah kanampiang onde kabato oh rumah anyo kadibuet surawiyo kadibangun pulo oh sanang hati larang kampuang indah tabadolai oh senang hati itu mola sejarah baik dalam kayu tanam baik dalam padang baik di orang Jakarta atau di Mapulo nang Baradong mengaku inyo di katuan sejarah orang indah pahlawan iyo patua wakirang tuo mengaji santiang sumayang namu anyolai oba usao tak disabulai barani lainyo mola galego yang kau untuk mande mola kanamunyo o anak santiang anyo kokini ienda tabado lai kata ditala kata letoy bakat kama manje jujung talita talalala lekacua menyolang gunung kain lecau panjang samilan dilipit lalu lekamua dari jauh kami banyak lelapit dalam katibu salah tibu di kaburan dia nyolai mola kokini ramila orang mengunjungi kaburan dia oh indah tawado wadoran ninyu nyolai indah tetanggung tanggung
banyak kepiang. Oh mandenia sungguh pun banyak kepiang mandenia, tapi dek mande takana. Oh mana nia mana sungguh banyak ke kampung tel yang mana dek mande kaili banda. Oh mana nio kepiang banyak dona oh mak nio dunia mana kalau ndak dorang di banda belok jalan ke Muaru. Kalau indah denia donakan duang indah kacuy ko nasib. Oh ama dona indah gadang hati ama dona indah kadang hati amak di dalam dona ibu nak tabado dona niang saya amak mana ketipu dahulu kau mandi gusuk mana oi ada 20 orang kayu tanam mata orang mula pariang aman. Oh jago-jago anak kasari pulang menyalang sanjora. Oh rayo doa baranak mola parapuan, tolonglah jago kanan elok, tolonglah calik kanan baik. Oh inge lah membali manggijan sampai membali onda linge jandona gadih jano sampai sarupuni aku kaganti contoh model masyarakat kata donyo. Kalau pingin sana enak ke Padang babelok jalan kamu Muaru, pingin sana ke Batanang tontonlah channel Sahrial oh cali dalam garoba orang tulo mak pagi padang oh cali kayo dinanida avanse rawang. Oh kita bilang balik candol lah bapak nanida ditarimo mang ade. So ibu hati nak kata bado tanah de abak salahnya badan de ulah carai mande jawab. Oh mangko anak jadi tania nyolai. Otanianyo anak saratoran nene ula bapak bayi lain bending pulang menyalang sanjorayo. Ode ulanyo abak bayi bageni anak jamanet tanianyo inge sebuah babadi babelo jalan kamuaru.
O inge dan laki-laki dan sadang masih baparangayo paliaro la anak ayo madenyo o itu pas nambur katu kami odol sana ko nyapang katarata pulang menyalang sanyorayo dul sana ko iyo kataraga sabantalay